ya, Matthew chapter 4 verse 4 no ang tang sanai, nong bwskango chwng panda phaising phoro thango. Oro swijak tongo, Jisu hai hwnwi sakha, Elembago o kok tongo, borok ruti bai simi thangwi manya, Kaitorni bukhukni bebak kok bai se thangnai. Hallelujah. Amen. Hade ang logi logi waisa khlai no. Jisu hai hwnwi sakha. Jisu hai hwnwi sakha. Elembago o kok tongo. Elembago o kok tongo. Borok ruti bai simi thangwi manya. Borok ruti bai simi thangwi manya. Kaitorni bukhukni bebak kok bai se thangnai. Kaitorni bukhukni bebak kok bai se thangnai. Amen. Amen. O elembak kwthar porima bisingtwi Kaitor jotoni sakao bini pholano touch khlai tongo. Amen. Amen. Oro tamo oro kisa ang short khe sana thangano. Tamo khe jephuru Jisu Khristo bo jephuru baptisma bo nahawi Johonni thani, Johon je kok phir tongo bo baptisma twi bai mari hinwi singsani ba khaina nango hinwi. A baptisma ni bo ang kwbang kok rok ulo chwng ang khna lai. Hinphano bo je omo khlaina nango hinwi je khlaiwi bo Kaitorni bagwi bo sacrifice khai, Kaitor bai kwrwngna bagwi bo jephuru 40 din bo obo hai khe nokha hor nokha sal bo chai nwngya bo Kaitorni thani jephuru bo ubas khe Kaitorni thani kwrwngwi tongphuru, aphuru bo Soitan bono phemrokha. Nwng Kaitorni sajla hinkhe o holongno rwdi hindi hinwi sa. Tamo khe bo belai okui tongo jora a jora. Phiya ba chini langma bo obo haino hai kwbangma temporary kwbangma chini thani phai jak ayang chwng thangya. Just tini je o topic omo simi twi no chwng swrwnglai swrwngna kha kila ma tongo. Hinphano tamni saka bor Jisu hai hinwi saka, elembago kok borok ruti bai simi thangwi manya, Kaitorni bukhukni kok bai simi, Kaitorni bukhukni kok bai simi thangwi. Tamo khe bo elembakni kok rwna hakha Jisu Khristo, tamo khe a elemni malik hinkhe bono. A elemni malik hinkhe bono, omo bo jagani verse mention khai khe, hwnkhe chwng Bible o mention khai khe, hwnkhe waini sapima RPT chwng o kokno mano. Waini sapima mane, waini sapima Musi teisa second kerong rimani. Musi teisa second kerong rima aro sao, ani dino borok rok maisa bai simi Kaitorni bukhukni bebak kok bai thangnai hinwi sa. Hinphano Jisu Khristo o kokni malik to bono, hinphano chwngno obo hai khe norok, obo hai khe tongdi, obo hai khe norok protect khaidi, a tongmungno phwrwngnani bagwi bo obo hai khe bo elembakni kok khursaui saka, elembago o kok tongo, borok ruti bai simi thangya Kaitorni kok bai se tongo. Hwnkhe chwng bahai khe borok ruti bai simi thangya, elembakni kok bai thangnai hinwi chwng bujinani thangkha hwnkhe, bahai khe chwng amno chwng wngkhunai hwnkhe, borok rok mai chama bai simi thangya, elembakni bebak kok bai se thangya. Tamo hwnkhe chwng kwbangma swngcharo, tamo hwnkhe baksa chini langmani bagwi chwng kwbangma swngcharo baksa chalaio, o swngcharni manwino chalaio, hinphano baksa tok ban chakhai, baksa alu chakhai, baksa chaya, baksa dal chakhai, baksa chaya, baksa phantok chakhai, baksa chaya. Amo swngcharni chamung. Hinphano je pholani bagwi chini bahan bwthwini bagwi pholani bagwi bo swngcharo tongsugwi tongna bagwi bo, chuknohao tongsugwi tongna bagwi bo chini bagwi a chamung jotoni bagwi ek khe rikha hwnkhe amo wngkha o Bible. Hallelujah. Amen. O Kaitorni kok kwthar. Phola. John 6:63 omono hinwi. Omo wngkha Kaitorni phola. Nong thani kok samani omono phola, omono mwthangnai hinwi sao. Tamo khe chwng kwbangma swngcharo hwnkhe basi chalai hinphano jotoni bagwi nangkukmani o je bahan bwthwi mwnwi bagwi o swngcharo je tongnani bagwi ekta no chamung rijak omo wngkha Kaitorni kok. Hallelujah. Hwnkhe bahai khe chwng borok ruti bai simi thangya, Kaitorni bukhukni kok bai simi thangnai hwnkhe chwng aro Genesis thakai saimano, Genesis ni 1:29. Samtani swmai kwtal tong kisa nai. Genesis 1:29. Aro tamni sa hwnkhe Genesis 1:29. Porisinai. Aro tamni sa hwnkhe, hai khe Kaitor hai hwnwi saka, "Nai di, ang o ha sakao tongma bebak bwchlwi gwnang buphang waphangrok tei bwthai thainai bebak buphangrokno nini chamungni bagwi rwkha, aborok nwng cha di." Amen. Amen. Oro tamni saka Kaitor, hai khe Kaitor hai hwnwi saka, "Nai di, ha sakao tongma bebak bwchlwi gwnang buphang waphangrok tei bwthai thainai bebak buphangrok nini chamungni bagwi rwkha," hinwi sao. Hallelujah. Tabuk chwng je chai tongmani, tabuk je chwng thokjago alu chai tongmani ba jekunu chini mai chai tongmani, omo bomoni hai hwnkhe bebakno Kaitorni bukhukni se phaio. Hallelujah. Bebakno Kaitorni a kok bai se bebakno chamung rok swnamjago. Hallelujah. Ang bagwino Kaitor tamni sa, ang bagwi Jisu Khristo tamni sa, chwng je o chai je langmano chwng je langmani bagwi khachilai tonglaio chana nungna bagwi amo kaham. Hwnphano je o langma chanani bagwi je khachigwi tongma omo bebakno borokni phaikha Kaitorni bukhukni kok bai se phaio hinwi sao. Ang bagwino chwng jephuru Kaitorni o bukhukni kok bai se chwng je chamung man tongma, o buphang waphang, je o bwthai bwchlwi, je bumung perwi thai tongma, jotono Kaitorni bukhuk bai se chwngno bebakno rwmani sao. Hallelujah. Aboni bagwino Chwng bahai khe a Kaitorni bukhukni kok, a kok tabuk chwng bo position o sokphaikha hwnkhe, jephuru chwng o powerful o position o sokphaikha Kaitorni, a jephuru o kok kwthang chini thani tongkha hwnkhe abo chini bagwi bwswk, bwswk powerful kok, bwswk powerful chini thani, bwswk langmao bwswk, chwng bwswk kaham hinwi uansugwi man. Aboni bagwi chwng kwbangma Bible nogo sapta o twlang thangkha hwnkhe sapta kaisa haino kholobwi tonwi lai. Ang Khristan rokni life. Mane, jephuru chini langmao chwng Bible no samung khaiya, mane chini langma aja, aja chwng, mane, a tongmung, a tongmung kwlwgwi tongo. A swngcharni temptation o jephuru swngcharni situation phai, ayang mano kochogwi thango. Jephuru swngcharni kok phai sok phai, ayang mano kochogwi thango. Mane, chini bwkhano sek twlango, tamo khe chwng swngcharni bo. O swngcharni swkangna bagwi no Jisu Khristo phaikha. Ang bagwino chwng Khristan rokni life hwnkhe chwng tamo hinani girja thanglaio, Bible girja thang khulogwi nogo tongkha hwnkhe sapta kaisa chwng kholobwi tono. Tamo hwnkhe chwng omono chwng je kwpal kaham hinwi uansukya je Kaitorni kok nukhungo sokphaikha hinwi chwng uansukwi nahaya. Mane tamo hwnkhe chwng tabukbo swngcharni bahan bwthwino, swngcharni o chamung nungmungno chwng important hinwi tongo. Tamo hwnkhe chwng church o phaikha hwnkhe time short wngjaklaio. Samung tongo wngjaklaio, church o phaikha khe mwtwi phaijago, tamo khe jephuru mwtwi phaio, khnana muchungya, surina muchungya, abo hai phuru nwng saisi se uansugwi nahadi nwng swngcharo no important, swngcharni chamung nungmung bai no nwng important wngkha tongo, tamo khe nwng spiritual food no nwng thokjakya bo. Jephuru chwng chini thani swngchar kupulung wng thango, aphuru chwng Kaitorni kokno thaisa chuna phano samung khaina phano chini sak samung kwrwi wng thango, tamo hwnkhe chwng swngchar bai kupulung wngmani bagwi. Hallelujah! Hwnkhe ang bisi kok saliya, chwng tei khna lainai. O kisisa kok samani bisingtwi Kaitor jotono hamari khlai thung. Amen.